Lamsogo haino hai jotono Tiyari Hadu koktwmao. Chwng tini puila o salainai 1 week eba ek sapta ni bising interlocutor chongjaknai hinmani tei waisa tatal de wng thangno. Kwbangma media house tei social media rokni bisingtwi chwng nukha A K Mishra no interlocutor chongjak sinai hinwi. Abo bwswk jora twi kwbwi chwng tabuk bo saimaya kho. Phiyaba bono chongjak phano mano, tangwi hinmale Nagaland o bo bono interlocutor tei Arunachal bai Assam ni border dispute eba kok banglaima o bo bono advisor ni barja manjak. Phiya ang khe abono wansogo, lai thangjak 27 April o interlocutor sakhlaijaknai hinmani sakhlaijakliya kheno lai phaikha. Abagwi bubagra sak baithang officially sakhlaiya sak chwng mokol kholobwi kebono poito chanani kok achaya. Tei nirok omno twi tamo wansuk comment o khai sadi. Phaidi tabuk ta kaisa koktwmani bwkhak thanglainai. Khumulwngni khorok bwrwi Tiprasa, Kishan Debbarma, Mary Debbarma, Anup Debbarma tei Mujesh Debbarma melani kiphil tonglai phuru kirima singsa khe Khoyarpuro accident wngwi belai kheno sak dera baikha. Tei borok khorok bwrwini bisingo Mujesh Debbarmani khe lamao no langma arikha hinwi saimankha. Phiya malkhung khammani khe accident wngwi de khamkha, hai khe ba bui bai sok sajagwi de khamkha, tabuk bo saimaya kho. Phaidi hai nai ta kaisa koktwmani bwkhak thanglainai. Silchar, Assam haste o khoroksa Siddhant Pathia mungwi NIT ni rwng swrwngnai bini college ni seniors rok bai ragging khaijagwi belai kheno uanama singsa khe hospital o ma kwlaikha. Koktwmani bisingtwi saimankha, bo 1 March o college ni 18 seniors rokni against FIR khaikha. Abono twi borok bono amtwi khe bukha hinwi sakha Siddhant Pathia. Phaidi tabuk ta kaisa koktwmani bwkhak thanglainai. Indo China border o khoroksa Indian Army khai tongnai Subedar A S Dhagle ni sakao landslide eba ha kwagwi phaima bai bini langma chokha. Bini tongthai wngkha Ratnagiri, Maharashtra. Phaidi tabuk ta kaisa koktwmani bwkhak thanglai phinai. Manipur haste o 8 crore ni heroin eba drugs manjakha Assam Rifles ni Khuya Battalion rokni saktharma bai. Phaidi tabuk ta kaisa koktwmani bwkhak thanglainai. Jirania o khoroksa Tiprasa batta o samung khai tongnai Soigoria ni Abhiram Debbarma kirima singsa khe train tola o kwlaiwi bini langma chowi thangkha. Tamo khe omo hai patimung patikha, tabuk bo kebo saimaya kho. Phiya bini mang kwthwino postmortem ni bagwi rohorjakha hinwi sakha naimwthang rok. Phaidi tabuk ta kaisa koktwmani bwkhak thanglai phinai. Assam haste ni montri okra borom gwnang Himanta Biswa Sarma voice call bai pro Khalistani group ni khoroksa supporter Guru Patwan Singh bai domki rijakkha. Koktwmani bisingtwi saimankha, Assam haste ni Dibrugarh jail o pro Khalistani supporters rokno torture khaio hinwi bo domki rijakkha. Phaidi tabuk ta kaisa koktwmani bwkhak thanglai phinai. Khoroksa Assam haste ni sikla Ibrahim Ali mungwi Meghalaya haste o coal mining eba koila khurma jagao samung khainai uanama singsa khe 100 feet sakani kwlai songwi langma chowi thangkha. Koktwmani bisingtwi saimankha, 31 March o bo haino o jagao no Assam ni Mintu Bora mungwi khoroksa mang kwthwi manjakjak hinwi. Jotono hambai yapharo video no paithak jora naitongma bagwi, tei chini video no kisa phano nirok naithokjakha hwnkhe like tei channel no subscribe khaina ta pokdi.